Anŭn mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai mơguah anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê ta ƀuh lŏm ta ƀơi lŏn anai hmâo tơlơi rŭng răng. Yua anŭn tơlơi rŭng răng anai kơmơi hmâo mă kơ tơlơi pơthưr kơ hrơi anai jing mơguah anai jing lơ 14. 14 anai kơmơi brơi thâo kơ ană ƀuôn sang ta ră anai ƀing anih lŏn čar Kur hăng anih Kampuchia hmâo rŭng răng yua kơ tơlơi guai. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ lu kơ ayŏng adơi plơi pla, amĭ ama ƀuôn sang đưm đă hlâo adih. Laih ta hmâo tơlơi tơnap tap, ta đuaĭ nao čar Kur, laih dơ̆ng hmâo lu čar anih mơ̆ng Đêga anŭn mơ̆n, anai čar Pê, lĕ čar Yŭ anŭn. Ñu hmâo tŭ jum kơ ta, lĕ abih bang hăng tơpư kơnang. Yua anŭn truh rơnŭk ta anai hiư̆m pă truh thŭn 2021, laih truh thŭn 22, anai lĕ hiư̆m pă. Anai ñu, kơnuk kơna Yuan ñu brơi mơ̆n ta nao đuaĭ guai laih anŭn, laih wơ̆t Kampuchia, hiư̆m pă lĕ. Ñu krư̆ hĭ, ƀu brơi kơ ană ƀuôn sang ta đuaĭ kơdŏp anih anŭn ôh. Yua mơsĕ anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê anai ta ƀuh. Mă abih bang bruă yua mơ̆ng hăng kơnuk kơna tơ ñu pô. Laih tơ ñu pơrŭng tăng guai kơ ñu pô mơ̆n. Pơ tơlơi Kampuchia đưm đă hlâo adih tơ ta ƀuh. Kampuchia lĕ tơ ñu. Ih ƀuh klă thâo pơñen ñu hơdip laih dơ̆ng hăng kơnuk kơna ƀing Yuan. Hŏk mă đôč. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, jing hmâo tơlơi rŏh mă mơ̆ng Kampuchia ñu mŭt hăng tơlơi lŏn čar Trung Quốc, hăng tơlơi sem lĕ wơ̆t kơ ling kơhan hơnai, ñu hơngah hĭ mơ̆ng Kampuchia. Anŭn anai Trung Quốc ih thâo met wa ayŏng adơi ƀuôn sang kơ ñu lĕ hơdip kơnơ̆ng Yuan pia lợi dụng đôč. Anŭn tơlơi hơdip tơ ñu, hiư̆m pă ñu mčhur mčŭt kơ čar Kampuchia kiăng pơrŭng lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng pơsua guai. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơpul mơ̆ng sang Kampuchia anai hiư̆m pă, hăng nội bộ tơ ñu pô. Laih dơ̆ng yua hăng tơlơi hil nač dua đảng. Yua anŭn. Anŭn tơlơi hil nač anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi hil nač lĕ abih bang bruă kơ đảng Sam Rainsy hăng Hun Sen. Đảng đối lập. Yua anŭn ta ƀuh lu guai Sam Rainsy ñu kĕp soh, tơlơi soh lĕ yua anŭn mă mơ̆ng anŭn kơ ană plơi pla ta hơnai lĕ ƀu hmâo đuaĭ kơnang pă anih lŏn čar Kampuchia ôh. Laih dơ̆ng kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan, kơ abih bang bruă ta thâo met wa ayŏng adơi ƀuôn sang kơ tơlơi guai. Anai tơdah ayŏng adơi met wa plơi pla ta kiăng tui duah tui sem tơ ih ƀuh mơ̆n hơdră kơ tơlơi guai anai Kampuchia yua hiư̆m pă kơ ană ƀuôn sang ta ƀu dưi đuaĭ kơnang. Yua hiư̆m pă kơ ană plơi pla ta lĕ ƀu bĭt nao bang ôh arăng ngă sat kơ ta. Mă mơ̆ng 96, 97, 98, laih truh 2000, truh 2001. Tơlơi arăng ngă sat ta nao, đuaĭ nao rai ƀơi anih Kampuchia mơak đôč, ƀu hmâo tơlơi ôh met wa. Ƀu hmâo kơkuh lĕ kiăng kăn mă yơh. Tăp năng nao mă mah, nao hyu krŏm rua, ăt truh pơ adih mơ̆n. Nao duah pơ čơnang pơkê truh pơ adih mơ̆n. Samơ̆ truh dua gah čar hmâo tơlơi rŭng răng anai lĕ, hiư̆m pă yua pơsua kơ guai. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn hmâo hăng Sam Rainsy kiăng ñu tŭ ư kơ ta jing ta lĕ jing yap mơnuih anai čơrê bê mơ̆n. Jing mă tơkai tơngan nao rai, jing ayŏng adơi đôč. Pơ hyu Hun Sen, hiư̆m pă Hun Sen lĕ ñu čut čur hăng Yuan, čut kiăng hăng Yuan, dŏ pơ anai Yuan mơ̆n ñu. Mă mơ̆ng ñu dŏ anŭn yơh. Yuan čut čur kơ ñu lĕ kiăng hil nač kơ ană mơ̆ng tơña Đêga ta, ƀu brơi tŭ jum kơ čar kơ ñu anŭn. Ñu mă bruă kiaŏ tui hăng tơlơi bơnai ñu brơi, laih dơ̆ng ƀơ̆ng prăk hăng Yuan pô ĭt kơ ñu yơh. Yua anŭn Sam Rainsy hơnai mă mơ̆ng plơi čar anai mơ̆n hmâo dua hơpuh sat ăt pơjing mơ̆n. Yua anŭn ƀu ră. Anŭn kơ tơlơi guai anai lĕ, kơmơi răk brơi ih ƀuh klă thâo pơñen. Anŭn ñu lĕ, guai anai lĕ, tại Kiến, ñu lĕ anai, pap ñu. Theo Bộ Ngoại giao, 20 năm qua, hai nước Việt Nam, Campuchia đã hoàn thành phân giới khoảng 1450 đường biên giới xây dựng trước 2047, cột mốc tại 1553 vị trí. Chưa kể cột mốc không có cắm tại ngã ba biên giới Việt Nam, Campuchia, Lào. Ƀuh yơh, ñu tĭng tơm kŭt mŏk čing đĭ, anŭn ka ƀu yap ôh tơ̆ kơ đa lĕ anŭn. Gong tơ ñu anŭn lĕ mơ̆ng truh, mơ̆ng Campuchia truh pơ Lào dơ̆ng. Yua anŭn ñu lĕ anai, đây chính là sự quyết tâm, thiện chí và nỗ lực của cả Việt Nam mà Campuchia trong việc cùng nhau giải quyết vấn đề biên giới chung trong một suốt tiến trình đàm phán, quan hệ Việt Nam Campuchia càng được củng cố. Ih ƀuh, yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta ha, lu mơta ha anai hiư̆m pă. Kơ tơlơi abih bang bruă hăng tơlơi kŭt mŏk biên giới. Kiăo tơ mơ̆n lŏn dơ̆ng. Giai đoạn 3 anai ñu lĕ có lúc còn khó khăn trong phân định biên giới Việt Nam Campuchia. Yua kơ lĕ kơ lĕ anăp Việt Nam lĕ kŭt mŏk, kŭt mŏk ñu mơ̆n. Campuchia kŭt mŏk Campuchia ñu. Kiăo tui ta ƀuh abih bang lĕ tui hơdră. Anŭn anai đưm đă ră hlâo dih, hmâo rơnŭk prăk đưm dih. Ñu iâu ba nước Đông Dương. Yua kơ ba nước Đông Dương lĕ, biă mă ñu ha sa Việt Nam đôč yơh. Anŭn ñu đưm hlâo dih lĕ Lào, Campuchia, Việt, jing sa. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu cách vùng anŭn hiư̆m pă, ñu kah vùng anŭn Lào dŏ čô, Campuchia dŏ čô, Việt Nam dŏ čô. Mă mơ̆ng anŭn yơh, ană Jrai pê djuai het ta lĕ jing ha anai lĕ ñu kah, ñu găn biên giới anai djơ̆ mơnuih, đa djơ̆ mơnuih, mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ jing dŏ hơgah. Jing mŭt dŏ kơ Campuchia. Hơklah anai mŭt Campuchia. Pơ hơklah mŭt Campuchia hiư̆m pă, ƀuh arăng yap ñu mơnuih Kur. Mơnuih Campuchia mơ̆n. Ăt tơlơi hiăp Jrai ta mơ̆n. Tơlơi Yuan pia anŭn phong tục tập quán Jrai ta mơ̆n. Yua anŭn ha anai, yua anŭn sang Rong Si ñu thâo kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Jing ñu ayŏng adơi. Klă mơ̆n sang Rong Si. Sang Rong Si rơnŭk dih. Yua anŭn ta ƀuh, ta ƀuh tơlơi hơdră anai lĕ hiư̆m pă lĕ. Ñu sah kŭt mŏk anai lĕ. Pơ anai Jrai, Jrai ta tui gah plơi Pơnŭ, ta ƀôdah gah Mŏk Đen, đa anai ngă hma lĕ, ngă rơkiao biên giới či. Pơ đa lĕ mơnuih, ƀing ñu iâu anŭn người mơnuih anŭn quốc tịch Campuchia mơ̆n. Ñu ngă rơkiao pă adih, kŭt mŏk anai. Yua anŭn dua gah anai lĕ ñu hmâo tranh giành, ñu lĕ ih mơnuih Việt Nam, mơnuih Campuchia, ƀu dưi nao mă bruă kơ gah rơkiao kŭt mŏk Việt Nam ôh. Pơ mơnuih Việt Nam lĕ ñu lĕ ih ƀu dưi nao mă bruă rơkiao kŭt mŏk Campuchia ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn pơ tơhưng tơlơi phiăn ană mơnuih ta, lĕ hơdip lĕ. Hma ta lĕ mơ̆ng ơi yă ta đưm dih. Pơ ñu găn kŭt mŏk lĕ hiư̆m pă. Ƀuh pơ lŏn ih dih ih lui yơh. Pơ ih lui anai hiư̆m pă, hmâo tơlơi hil yơh, rŭng yơh. Yua anŭn hmâo 2004, hmâo rŭng đảng sang Rong Si hăng Hun Sen anai lĕ. Arăng hmâo tui anai mă gĕp tơlơi soh sang Rong Si lu yua soh kŭt mŏk. Leh wơ̆t Yuan kar kaĭ mơ̆ Yuan rĭm thŭn ñu nao plih kŭt mŏk mơ̆n. Kiăng ñu lĕ plih kŭt mŏk kơ yua kŭt mŏk sô yơh, ñu nao plih kŭt mŏk phrâo lĕ. Ñu plih kŭt mŏk phrâo ƀu djơ̆ ñu dŏ sa anŭn. Thŭn anai lĕ ñu kŭt mŏk ñu số 1. Ƀrư̆ thŭn tơdơi ñu nao lĕ ñu pơđĭ dơ̆ng kŭt mŏk ñu, ñu dưm pơtrŭt bê tông. Hai sơkiăm, ƀôdah 1 mét wĕ. Ñu pơtlưn tlông bê tông kŭt mŏk. Anŭn anai Campuchia lĕ, sơkai sang Rong Si ñu thâo kŭt mŏk ñu suă hĭ. Ƀing ñu suă hĭ lĕ, hiư̆m pă. Soh. Pơ Hun Sen, Hun Sen ủng hộ kơ Yuan. Anŭn kŭt mŏk dua ñu nao hmâo pơdjơ̆, anŭn jing abih bang bruă. Sang Rong Si anai soh kŭt mŏk lĕ jing soh tơlơi phiăn quốc tế, leh dơ̆ng ñu tui anai, sang Rong Si tui đuaĭ čar arăng, ƀu dưi păk lĕ lŏn čar tui. Ƀu dưi ứng cử tui. Anŭn kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp, sang Rong Si Hun Sen ta ƀuh tơdah. Hun Sen anai tlưh, sang Rong Si đĭ anai anh kơ ta, ană ƀôn sang kơ tê, ta lĕ ayŏng adơi anai rai. Abih bang bruă, mă bruă, leh dơ̆ng tui čuă ngui anai rai đôč. Pơ hơnai anŭn ñu kăng hơnai anŭn ƀu hmâo pô lĕ ôh tui nao pơ anih Campuchia. Thậm chí mơnuih tị nạn hlâo ñu ký hiệp ước anŭn lĕ tị nạn Campuchia anŭn lĕ. Tui nao rai hơnai ƀing tị nạn ƀu hmâo tah. Đa ñu mă trục xuất klĕ abih hơnai. Hơnai lĕ dŏ hĭ pluh tŭm čô đôč dŏ pơ anih Campuchia anŭn mĕt wa. Ƀing mơnuih tị nạn, ñu iâu tôn giáo chính trị anai. Yua anŭn tơlơi tui kơ abih bang ih ƀuh. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Trong đó biên giới trên đất liền Việt Nam và Campuchia có chiều dài khoảng 1013 mét, 1130 ki-lô-mét. Khởi đầu tại cột mốc số 0 ở vị trí là dấu điểm đường biên giới ba nước Việt Nam, Campuchia, Lào. Điểm kết thúc ở bờ Vịnh, pap ñu, ở bờ Vịnh Thái Lan, tiếp giáp giữa tỉnh Kiên Giang, Việt Nam và tỉnh Campuchia, cột mốc mang số hiệu 314. Yua anŭn tơlơi anai cột mốc anai ta ƀuh, tơdah ñu ƀu hmâo năm yơh năm čăk ôh kơ tơlơi cột mốc anai lĕ ta ƀuh anai lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Tiếp theo ƀơi anŭn anŭn lĕ hmâo thúc đẩy tơlơi sử dụng từ Trung Quốc. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Yua anŭn tơlơi anai yua pă lĕ, yua cột mốc anai, yua hơnai ñu čut čur mơ̆ng anai pơ anăp rŭng. Campuchia hơnai trong đất nước Việt Nam hơnai lu công ty Trung Quốc xâm nhập, leh dơ̆ng lu mơ̆ tơlơi si chi phối prăk tiền tệ trong nước Trung Quốc, casino hoặc ñu yua anŭn cờ bạc lu mơ̆. Ƀôdah các câu lạc bộ anai dih. Mơ̆ng công ty Trung Quốc sa sa luč. Tơlơi anai sĭ mơ̆ anŭn, anŭn ñu kơtang ñu ngă. Hơnai lĕ ñu ngă kiăng ngă, ngă Việt Nam hơnai hiư̆m pă. Trung Quốc ƀu dưi thẳng tay ôh, ngă kơ Việt Nam. Tơdah Trung Quốc ngă thẳng tay kơ Việt Nam lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ jing soh tơlơi phiăn. Hiư̆m pă soh tơlơi phiăn, ñu lĕ ñu yua anŭn ka lŏn nut kơ ñu. Yua anŭn ñu ƀu hmâo dưi ôh ngă tơlơi anŭn. Ƀuh ñu mơ̆n. Yuan yua anŭn mơ̆n gió bể măng. Anai ƀuh ah. Ñu pơčut Trung Quốc, pơčut Campuchia, ƀuh Campuchia, Campuchia hăng Việt Nam ñu hmâo hơnăm leh, yua cột mốc. Yua anŭn mơ̆n ƀă ing tơ ƀôn sang. Anŭn ta krăp lăng tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp prŏng hăng tơlơi Campuchia anai. Bơni ră ƀă anih ƀă plơi ƀing ih mơ̆ mơi ruă wê ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Sĭt nik mơi wê anai ñu ka ƀu tŭm nŭm ôh, tơdah ƀing ih kiăng tŭm nŭm. Ƀing ih bình luận glaĭ mơi, lĕ ƀing subscribe, leh dơ̆ng ƀing ih lăng glaĭ mơ̆ng tơlơi lịch sử biên giới cột mốc Campuchia Việt. Leh dơ̆ng wơ̆t Lào, nguyên nhân lý do hiư̆m pă ñu rơbeh, anŭn ta ih ƀuh yơh. Tơlơi mơi ruai anai, mơi ruai anai mơi kơnơ̆ng pơhiăp, răk tui tui hăng hơdră, ayŏng adơi tơm ĭt kơ mơi ƀuh. Bơni ră ƀă anih ta ƀă plơi.